Bravo tout le monde, je demande à mes juristes. Recoupez, si vous pouvez passer.